La nueva cabra es el búho. Hay un nuevo monstruo llamado la cabra. Pero después de que la cabra fue añadida al juego, el búho desapareció por completo. ¿Pero por qué? Algunos dicen que el búho se asustó y simplemente se fue volando. Pero no, verás. Los cultistas capturaron al búho y lo usaron para un experimento. Fusionaron al búho con un cultista usando magia, transformando su cuerpo en algo nuevo. Por eso la cabra ahora tiene cuernos como los cultistas y por eso el búho desapareció. Dale me gusta para más datos.